Vino a por la sirena que mataba con una canción de amor. Nunca pensó convertirse en el último verso. El océano había olvidado cómo ser amable. Las olas negras mordían el casco de El Revenante como lobos hambrientos, y el cielo era del color de un moratón que nunca sanaría. Ni estrellas. Ni luna. Solo el frío resplandor fosforescente del plancton revuelto por la estela antinatural del barco. Yo colgaba en una jaula de hierro suspendida sobre la popa, con las puntas de los pies apenas rozando la cubierta cuando el barco se hundía. La sal se había incrustado en mis labios, en mis pestañas, en la piel en carne viva de mis muñecas donde los grilletes habían mordido profundamente. Mi garganta era arena y fuego. No había cantado en 9 días, desde que me arrastraron, sangrando y medio ahogada, de las ruinas de mi ciudad sumergida. Me llamaban monstruo. No se equivocaban. Pasos. Lentos. Deliberados. El sonido de botas que habían pisado cadáveres y tratados por igual. El capitán Caín de Vortigern se detuvo bajo mi jaula, la capa ondeando al viento como velas rotas. Incluso a través de los barrotes lo sentía, frío, inmenso, antiguo de un modo que ningún mortal debería serlo. Alto, de hombros anchos, tallado en la misma noche. Una cicatriz le partía el rostro desde la sien izquierda hasta la mandíbula, pálida como la luna sobre los huesos. Sus ojos eran del gris del agua profunda justo antes de tragarte para siempre. Al principio no alzó la vista. Estudió las cadenas que sostenían mi prisión en alto, como calculando cuánto peso haría falta para dejarme caer al mar. No has cantado, dijo al fin. Voz baja, áspera, salada de humo y siglos sin uso. Bien. No me gustaría perder al último de mi tripulación la primera noche. Intenté reír. Salió un graznido. Tu tripulación debería darme las gracias. Solo mato a los que me aman. Entonces levantó la mirada. Algo brilló tras la tormenta de sus ojos. ¿Diversión? ¿Reconocimiento? El amor es un lujo que los muertos no pueden permitirse, pequeña sirena. Dio un paso más cerca, las botas resonando sobre las tablas mojadas. Y yo llevo muerto mucho tiempo. Odié como mi pulso tropezó. Odié como el aire entre nosotros espesó, como si el propio mar se inclinara a escuchar. Alargó la mano, lento, deliberado, y cerró los dedos alrededor de uno de los barrotes. El hierro gimió. El escarcha se extendió desde su contacto, corriendo por el metal hasta besar mis tobillos desnudos. Me aparté de un tirón, las cadenas tintinearon. ¿Frío? Preguntó suavemente. Mostré los dientes. Seguían afilados. Nací en el abismo. Tus trucos de salón no me asustan. Mentirosa. La palabra fue casi tierna. Sacó una llave de dentro de su casaca, hierro viejo, con forma de diente de leviatán, y abrió la puerta de la jaula. Chilló al girar sobre bisagras oxidadas. Baja, ordenó. Permanecí donde estaba, rodillas contra el pecho, el pelo plateado azotándome el rostro como algas. Oblígame. Por un instante el viento pareció contener la respiración. Entonces se movió, demasiado rápido, demasiado inhumano, y de pronto su mano estaba cerrada en la tela rota de mi vestido, sacándome de la jaula como si no pesara nada. Mis muñecas encadenadas se engancharon en los barrotes, el dolor fue blanco y ardiente. No me soltó. Tiró hasta tenerme pegada a él, pecho contra pecho, mis pies descalzos colgando a centímetros de la cubierta. De cerca olía a pólvora, tormenta y algo más oscuro, sangre vieja congelada a medio derramar. No repito las peticiones, murmuró contra mi sien. Su aliento debería haber sido cálido. No lo era. Camina, o te llevo abajo y te ato a mi camastro hasta que recuerdes los modales. Todo mi cuerpo se encendió, rabia, miedo y algo mucho más traicionero. Le escupí en la cara. Parpadeó una vez. Agua salada y sangre corrieron por la cicatriz. Luego, increíblemente, la comisura de su boca se curvó. No era una sonrisa. Era algo más cruel. Perfecto, susurró. Empezaba a aburrirme. Me soltó tan de repente que trastabillé. Antes de caer,
Dedos fríos sujetaron mi muñeca, más suaves que los grilletes, peores porque era su piel contra la mía. Me arrastró por la cubierta como un trofeo recién pescado. La tripulación observaba desde las sombras, hombres demacrados de ojos demasiado abiertos, bocas cocidas por el terror o la maldición. Nadie se atrevió a hablar. Nadie lo hacía nunca. El revenante era una tumba que navegaba. En la escotilla se detuvo y me miró por encima del hombro. ¿Cuál es tu nombre, sirena? Alcé la barbilla. Los nombres tienen poder. No te lo has ganado. Otro destello en aquellos ojos de tormenta. Entonces te llamaré muerte, hasta que decidas ser otra cosa. Me arrastró hacia la oscuridad. Y en algún lugar dentro de mi pecho, la primera nota de una canción que juré no volver a cantar comenzó, suave, traicionera, a despertar. El corazón de El Revenante era más frío que su cubierta. Me empujó a través de una puerta de roble negro y hueso de ballena. En cuanto se cerró tras nosotros, el aullido de la tormenta desapareció, tragado por paredes gruesas que bebían el sonido como esponjas beben la sangre. Solo quedaba el lamento bajo y doloroso del barco, una criatura viva que sufría. Lámparas de aceite de oliva flotaban en el aire con llama azul de cadáver, proyectando sombras que se arrastraban como arañas. Las paredes estaban cubiertas de cartas náuticas, mares que ya no existían, costas devoradas siglos atrás. Un solo ventanal miraba a un agua verde negra y, a través de él, vi cosas que no deberían nadar, rostros pálidos pegados al cristal, bocas abiertas en gritos silenciosos. Caín soltó mi muñeca solo para coger mi barbilla y obligarme a mirarlo a los ojos. Siéntate, dijo. Había una sola silla. Parecía un trono hecho de maderas arrojadas por el mar y vértebras de ballena. Seguí de pie. Su pulgar rozó la comisura de mi boca, limpiando la sal y la sangre que antes le había lanzado. El gesto fue casi clínico, curioso. Luego se llevó el pulgar a los labios y lamió la sangre sin apartar la mirada. Sentí que el estómago se me daba la vuelta. Sabes a finales, murmuró. Y tú sabes a hombre que olvidó lo que es tener miedo, respondí, con la voz ronca. Esa será tu ruina. Se rió, bajo y roto, el primer sonido verdaderamente vivo que le había oído. Pequeña muerte, dijo, rodeándome despacio, dejé de temer la noche en que el mar se llevó mi corazón y se negó a devolvérmelo. Se detuvo detrás de mí. Sentí su peso sin calor, tan cerca que mi pelo se movió contra su casaca. Cuéntame la profecía, dijo contra mi oído. Aquella que dice que la última sirena cantará hasta silenciar el mundo. Cerré los ojos. La había oído susurrada en los huesos de catedrales hundidas, grabada en las costillas de leviatanes. Cuando la última hija de la marea cante para quien la ame de verdad, los océanos beberán el sol y todo corazón que aún lata lo seguirá. Giré la cabeza lo justo para que mis labios casi rozaran la cicatriz que le partía la mejilla. Si ya la sabes, susurré, ¿por qué me mantienes con vida? Porque, dijo, y la palabra sonó a confesión, pretendo ser el hombre que sobreviva a ti. Sus dedos se deslizaron entre mi pelo, apretando hasta doler. No cruel, aún no, pero sí advertencia. He navegado estas aguas malditas durante 317 años, continuó. Todo puerto se pudrió en cuanto mi quilla lo tocó. Toda mujer que me miró con bondad se ahogó antes del amanecer. El amor es veneno para mí, sirena. Por eso tú eres el arma perfecta. Se apartó y abrió un armario de ébano y nácar. Sacó un collar, hierro negro con incrustaciones de nácar que brillaban como escamas bajo la luna. Runas antiguas de sirena retorcidas en algo más feo se deslizaban por su superficie. Mi sangre se volvió hielo. Lo llevarás puesto, dijo. No silenciará tu voz del todo. Solo cuando yo lo ordene. Una precaución. Al fin y al cabo, soy un monstruo prudente. Retrocedí hasta que las cartas náuticas se clavaron frías en mi espalda. Tócame con eso y te arrancaré la garganta con los dientes. Ladeó la cabeza, pensativo. Lo intentarías. Y yo disfrutaría enseñándote a no hacerlo. El aire entre nosotros crepitó, cargado de tormenta y deseo. Entonces hizo algo que no esperaba. Se arrodilló. Lento, deliberado,
el capitán Caín de Vortigern, terror de los 13 mares, puso una rodilla en tierra ante mí y alzó el collar como ofrenda. Aún no, dijo en voz baja. Esta noche no. Esta noche todavía puedes odiarme como es debido. Lo miré, con la respiración atrapada entre los pulmones y el orgullo. Se levantó de nuevo, imponente, y dejó el collar sobre la mesa. Promesa. Amenaza. Elección aplazada. Duerme, ordenó, señalando un camastro estrecho clavado a la pared. Mañana llegamos a la grieta. Allí el agua es tan fina que los muertos oyen respirar a los vivos. Cantarás para mí entonces, solo una nota. Suficiente para probar que las leyendas son ciertas. Reí, amarga y rota. ¿Y si me niego? Su sonrisa fue lenta, terrible, hermosa. Entonces haré que desees cantar, pequeña muerte. Tengo siglos de práctica haciendo que la gente suplique por lo que juró que jamás daría. Se volvió para irse. En el umbral se detuvo, con la mano en la puerta. Me llamo Caín, dijo sin mirar atrás. Por si decides que las maldiciones suenan más dulces cuando sabes cómo llamar al cadáver. La puerta se cerró. Las lámparas se apagaron hasta quedar brasas. Permanecí en la penumbra azul, temblando de rabia y de algo mucho más peligroso. Porque por un latido, un solo latido traicionero, cuando se arrodilló ante mí como un suplicante, casi deseé tocar la cicatriz que le partía el rostro en dos. Casi. Me ovillé en el camastro vestida, con las muñecas aún en carne viva, y miré por el ventanal donde rostros ahogados pasaban como fantasmas buscando sus nombres. El sueño no llegó. En cambio, muy dentro de mi pecho, la primera nota de la canción que acaba mundos empezó a hincharse, suave como suspiro de amante, afilada como cuchillo. Y juro que, al otro lado de la puerta, oí el corazón muerto del capitán responder con un único latido imposible. El corazón de el revenante era más frío que su cubierta. Me empujó a través de una puerta de roble negro y hueso de ballena. En cuanto se cerró tras nosotros, el aullido de la tormenta desapareció, tragado por paredes gruesas que bebían el sonido como esponjas beben la sangre. Solo quedaba el lamento bajo y doloroso del barco, una criatura viva que sufría. Lámparas de aceite de oliva flotaban en el aire con llama azul de cadáver, proyectando sombras que se arrastraban como arañas. Las paredes estaban cubiertas de cartas náuticas, mares que ya no existían, costas devoradas siglos atrás. Un solo ventanal miraba a un agua verde negra y, a través de él, vi cosas que no deberían nadar, rostros pálidos pegados al cristal, bocas abiertas en gritos silenciosos. Caín soltó mi muñeca solo para coger mi barbilla y obligarme a mirarlo a los ojos. Siéntate, dijo. Había una sola silla. Parecía un trono hecho de maderas arrojadas por el mar y vértebras de ballena. Seguí de pie. Su pulgar rozó la comisura de mi boca, limpiando la sal y la sangre que antes le había lanzado. El gesto fue casi clínico, curioso. Luego se llevó el pulgar a los labios y lamió la sangre sin apartar la mirada. Sentí que el estómago se me daba la vuelta. Sabes a finales, murmuró. Y tú sabes a hombre que olvidó lo que es tener miedo, respondí, con la voz ronca. Esa será tu ruina. Se rió, bajo y roto, el primer sonido verdaderamente vivo que le había oído. Pequeña muerte, dijo, rodeándome despacio, dejé de temer la noche en que el mar se llevó mi corazón y se negó a devolvérmelo. Se detuvo detrás de mí. Sentí su peso sin calor, tan cerca que mi pelo se movió contra su casaca. Cuéntame la profecía, dijo contra mi oído. Aquella que dice que la última sirena cantará hasta silenciar el mundo. Cerré los ojos. La había oído susurrada en los huesos de catedrales hundidas, grabada en las costillas de leviatanes. Cuando la última hija de la marea cante para quien la ame de verdad, los océanos beberán el sol y todo corazón que aún lata lo seguirá. Giré la cabeza lo justo para que mis labios casi rozaran la cicatriz que le partía la mejilla. Si ya la sabes, susurré, ¿por qué me mantienes con vida? Porque, dijo, y la palabra sonó a confesión, pretendo ser el hombre que sobreviva a ti. Sus dedos se deslizaron entre mi pelo, apretando hasta doler. No cruel, aún no, pero sí advertencia.
He navegado estas aguas malditas durante 317 años, continuó. Todo puerto se pudrió en cuanto mi quilla lo tocó. Toda mujer que me miró con bondad se ahogó antes del amanecer. El amor es veneno para mí, sirena. Por eso tú eres el arma perfecta. Se apartó y abrió un armario de ébano y nácar. Sacó un collar, hierro negro con incrustaciones de nácar que brillaban como escamas bajo la luna. Runas antiguas de sirena retorcidas en algo más feo se deslizaban por su superficie. Mi sangre se volvió hielo. Lo llevarás puesto, dijo. No silenciará tu voz del todo. Solo cuando yo lo ordene. Una precaución. Al fin y al cabo, soy un monstruo prudente. Retrocedí hasta que las cartas náuticas se clavaron frías en mi espalda. Tócame con eso y te arrancaré la garganta con los dientes. Ladeó la cabeza, pensativo. Lo intentarías. Y yo disfrutaría enseñándote a no hacerlo. El aire entre nosotros crepitó, cargado de tormenta y deseo. Entonces hizo algo que no esperaba. Se arrodilló. Lento, deliberado, el capitán Caín de Vortigern, terror de los 13 mares, puso una rodilla en tierra ante mí y alzó el collar como ofrenda. Aún no, dijo en voz baja. Esta noche no. Esta noche todavía puedes odiarme como es debido. Lo miré, con la respiración atrapada entre los pulmones y el orgullo. Se levantó de nuevo, imponente, y dejó el collar sobre la mesa. Promesa. Amenaza. Elección aplazada. Duerme, ordenó, señalando un camastro estrecho clavado a la pared. Mañana llegamos a la grieta. Allí el agua es tan fina que los muertos oyen respirar a los vivos. Cantarás para mí entonces, solo una nota. Suficiente para probar que las leyendas son ciertas. Reí, amarga y rota. ¿Y si me niego? Su sonrisa fue lenta, terrible, hermosa. Entonces haré que desees cantar, pequeña muerte. Tengo siglos de práctica haciendo que la gente suplique por lo que juró que jamás daría. Se volvió para irse. En el umbral se detuvo, con la mano en la puerta. Me llamo Caín, dijo sin mirar atrás. Por si decides que las maldiciones suenan más dulces cuando sabes cómo llamar al cadáver. La puerta se cerró. Las lámparas se apagaron hasta quedar brasas. Permanecí en la penumbra azul, temblando de rabia y de algo mucho más peligroso. Porque por un solo latido traicionero, cuando se arrodilló ante mí como un suplicante, casi deseé tocar la cicatriz que le partía el rostro en dos. Casi. Me ovillé en el camastro vestida, con las muñecas aún en carne viva, y miré por el ventanal donde rostros ahogados pasaban como fantasmas buscando sus nombres. El sueño no llegó. En cambio, muy dentro de mi pecho, la primera nota de la canción que acaba mundos empezó a hincharse, suave como suspiro de amante, afilada como cuchillo. Y juro que, al otro lado de la puerta, oí el corazón muerto del capitán responder con un único latido imposible. La cubierta se abrió como piel vieja. Agua negra brotó por las junturas, espesa como alquitrán y caliente como sangre viva. La tripulación no gritó. Simplemente avanzaron, uno a uno, y dejaron que el mar los tomara. Sus bocas se abrieron en gratitud silenciosa mientras se hundían, los ojos en blanco de éxtasis. Caín me empujó detrás de él y desenvainó un alfanje que lloraba óxido y luz de luna. Quédate cerca, gruñó. Lo que suba te quiere viva. A mí me quiere roto. Algo inmenso se desenroscó bajo el barco. Lo sentí rozar el casco como una lengua prueba una herida. El revenante gimió de reconocimiento. Me agarró la muñeca y corrió. Huyamos por tablones que se inclinaban mientras el océano subía a nuestro encuentro. Las portas se abrían solas. Las linternas sangraban fuego azul. De cada sombra brotaban recuerdos hechos carne, mujeres de pelo de algas y ojos suplicantes, muchachos con el rostro joven de Caín, todos alargando dedos de espuma hacia él. Los cortaba sin dudar, el acero cantando. Cada fantasma se disolvía en sal que quemaba donde me tocaba. Irrumpimos en su camarote. Cerró de un portazo, echó el cerrojo y apoyó la espalda contra la puerta, como si su peso pudiera contener la marea. Durante 3 latidos solo respiramos.
Entonces el ventanal estalló hacia adentro. Una mano, su mano, pero podrida, llena de percebes, goteando, se coló buscando su garganta. La cortó de un tajo. El muñón siguió arrastrándose por el suelo hacia mí como un cangrejo ciego. Retrocedí hasta la mesa. Mi cadera chocó contra el collar que había dejado la noche anterior. El hierro negro estaba ahora caliente, vibrando de hambre. Los ojos de Caín encontraron los míos entre el caos. Póntelo, dijo. ¿Te has vuelto loco? Si no lo haces, las cosas que llevan mi cara te arrastrarán abajo y te obligarán a cantar hasta que el mundo olvide existir. El collar ata tu voz solo a mi mandato. Es la única cadena lo bastante larga para llegar al infierno. Otro ventanal se hizo añicos. Más manos. Cogí el collar. Quemaba frío, como congelación hecha de anhelo. En el instante en que lo cerré alrededor de mi garganta, las runas ardieron blanco. Un dolor exquisito, íntimo, me atravesó, como si alguien hubiera enhebrado alambre de plata por todas mis venas y tirara fuerte. Caín se tambaleó, llevándose la mano al cuello donde no había collar. Un círculo perfecto de runas brillaba ahora bajo su piel, espejo del mío. Me miró, atónito. El vínculo jadeó. No estaba pensado para ti. Estaba pensado para encadenar la canción, no a la cantante. El camarote se estremeció. El suelo se combó hacia arriba mientras algo enorme intentaba doblar el barco como papel. Cruzó el espacio en dos zancadas y tomó mi rostro con manos que temblaban por primera vez en siglos. Escucha bien, pequeña muerte, dijo, voz rota. Mentí. La profecía no trata del fin del mundo. Trata de que el mar reclame por fin el alma que le negué. La mía. El día que me negué a morir le robé lo que era suyo. Ha estado muriéndose de hambre desde entonces. Su pulgar recorrió el collar y el contacto envió fuego bajo mi piel. Tú no eres el arma, susurró. Eres el pago. Reí, un sonido roto y desesperado. Entonces, ¿por qué no los dejas que te tengan y acabamos? Su frente cayó sobre la mía. La cicatriz era áspera contra mi piel. Porque en el momento en que cantaste tristeza en vez de muerte, dijo, empecé a querer algo que juré no volver a querer nunca. La puerta detrás de él empezó a astillarse. Me besó. No fue suave. No pidió permiso. Fue una reclamación nacida del terror y de siglos de hambre. Su boca sabía a sal, a pólvora y al último aliento de hombres que se ahogan. Yo le mordí el labio hasta hacerle sangre, él gimió como quien emerge tras años bajo el agua. El vínculo entre nosotros estalló, blanco y abrasador, grabando las runas más profundas. El camarote explotó hacia afuera. Caímos. A través de cubiertas que ya no existían, a través de recuerdos de barcos en llamas y puertos que gritaban, a través de todas las vidas que él había cegado y todas las muertes que había rechazado. Y aún así me sostuvo, brazos de hierro, boca pegada a la mía, como si besándome lo bastante fuerte el mar olvidara su nombre. Golpeamos agua que no era agua. La oscuridad se cerró sobre nosotros, terciopelo y absoluta. Lo último que sentí fue su corazón muerto e imposible, latiendo contra mis costillas en perfecto y aterrado compás con el mío. Después el abismo cantó de vuelta. No nos ahogamos. Fuimos deshechos. El mar nos arrancó el tiempo de los huesos como corteza de un árbol agonizante. Siglos pasaron en un latido, imperios naciendo en costas lejanas, niños convirtiéndose en ancianos, estrellas apagándose. Vi a Caín como había sido antes de la maldición, piel bronceada por el sol, riendo, con los brazos de una mujer alrededor del cuello, su boca formando un nombre que no alcancé a oír. Luego la visión se rompió en rojo. Algo nos atrapó. Tentáculos de sombra y nácar nos envolvieron, arrastrándonos más hondo hasta que la presión cantaba en mis dientes y el collar ardía como hierro de marca. El vínculo entre nosotros palpitaba, un segundo pulso más fuerte que el mío. Después luz, verdosca, enferma, antigua. Fuimos escupidos sobre un suelo de coral pulido y hueso humano. La corte de los ahogados. Una catedral bajo el mundo. Columnas de naufragios fundidos,
Velas todavía ondeando aunque ningún viento hubiera tocado jamás este lugar. 12 tronos nos rodeaban, ocupados por lo que una vez fueron reyes y reinas de la superficie. Sus coronas estaban cubiertas de percebes, sus ojos eran perlas clavadas en cuencas vacías. En el centro, sobre un estrado de cráneos de Leviatán, se sentaba el propio mar con forma de mujer. Era hermosa como un naufragio justo antes de arrastrarte al fondo. Caín me empujó detrás de él otra vez. Su camisa se había desgarrado en la caída, las runas de su garganta y pecho brillaban como plata fundida. Sangre, suya, mía, de siglos, corría en riachuelos por sus costillas. Trajiste la nota final, dijo el mar. Su voz era todas las nanas y todos los gritos del océano moribundo trenzados. Y la ataste a la deuda que te niegas a pagar. Caín irguió la espalda. La deuda quedó saldada la noche que te llevaste a mi tripulación, a mi amor, a mi mortalidad. Te he dado océanos de sangre. A ella no la tendrás. El mar sonrió. La sonrisa le partió el rostro hasta el hueso. Ella es los intereses, Caín de Vortigern. Compuestos y crueles. Robaste la eternidad. Ella la cantará de vuelta a mi boca. Se levantó. El bajo de su vestido estaba hecho de marineros ahogados que aún intentaban nadar. Caín avanzó, colocándose entre ella y yo. Di tu precio, exigió. El mar ladeó la cabeza. Un beso. Él se quedó inmóvil. No el desesperado y robado en la oscuridad, arrulló. Uno de verdad. Del tipo que deshace maldiciones. Del tipo que no has dado desde la noche que elegiste la inmortalidad antes que a ella. Un fantasma apareció junto al mar, la mujer del recuerdo de Caín, cabello dorado, garganta abierta por su propia hoja siglos atrás. El aliento de Caín se quebró. Lo sentí a través del vínculo, el recuerdo del acero entrando, su sangre en sus manos, el pacto sellado mientras ella aún estaba caliente. Había matado al único amor de su vida para salvarla de algo peor, peste, guerra, profecía. Y el mar se había reído y los había tomado a ambos. El mar extendió una mano translúcida. Bésame con el amor que asesinaste y dejaré libre a la sirena. Ella podrá caminar libre. Tú te quedas conmigo para siempre, como siempre debiste estar. La catedral contuvo el aliento. Dio un paso al frente. No, dije. Todos los ojos perlas se volvieron hacia mí. Caín intentó empujarme atrás, pero el vínculo estalló blanco y nos clavó a ambos en el sitio. ¿Quieres un beso de verdad? Pregunté al mar. Mi voz no tembló. Pues tómalo de alguien que aún tiene corazón para romper. Me volví hacia Caín. Su rostro estaba exangüe, los ojos desorbitados. No, jadeó. Si lo que sea que estés planeando. Tomé su rostro ciclópeo con mis manos llenas de ampollas. Una vez canté tristeza por ti, susurré. Ahora déjame cantar el resto. Y lo besé. No como antes. No hambre, no guerra. Lo besé como la marea besa la orilla después de una vida separados, lento, inevitable, devastador. Derramé en su boca todas las notas que nunca me atreví a cantar. Perdón por el muchacho que mató para convertirse en este monstruo, duelo por cada amanecer que ya no merecía, y algo más brillante, más feroz, lo primero verdadero que cualquiera de los dos había tocado en siglos. El vínculo detonó. Luz, blanca, abrasadora, viva, explotó de nuestras bocas unidas. Las runas de nuestra piel se quebraron hacia afuera como cadenas rotas. El collar alrededor de mi garganta se agrietó y cayó hecho pedazos de hielo negro. El mar gritó. El grito se volvió ola, se volvió tormenta, se volvió el sonido de todas las almas ahogadas finalmente liberadas. Las rodillas de Caín cedieron. Lo sostuve mientras la catedral se derrumbaba a nuestro alrededor, el coral convirtiéndose en arena, los tronos en espuma. Me miró como si fuera el primer amanecer después de una noche eterna. Criatura estúpida e imposible, Hipó. Acabas de pagar mi deuda con tu propia alma. Sonreí, saboreando sangre, sal y libertad. No, Caín. Reescribí el contrato.
Lo último que vi antes de que el abismo se plegara sobre sí mismo fue al mar alargando los brazos hacia nosotros, furioso, aterrado, mortal. Luego el mundo se volvió del revés. Y caímos hacia arriba, hacia una superficie que de pronto recordaba cómo sostener la luz. Rompimos la superficie como un grito. El cielo sangraba oro. Sol de verdad, viento de verdad, gaviotas reales girando sobre nuestras cabezas. El revenante flotaba a nuestro lado, ya no barco fantasma sino madera honrada, blanqueada por el sol y manchada de sal, velas rotas pero enteras. Los pocos tripulantes que no se habían arrojado voluntarios al abismo lloraban en cubierta como hombres que despiertan de un sueño de siglos. Los brazos de Caín seguían alrededor de mí. Su corazón, dioses, su corazón, latía tan fuerte que lo sentía en los dientes. Flotamos en la luz repentina, dos criaturas que habíamos olvidado que el sol existía. Tocó mi garganta donde antes estuvo el collar. La piel estaba intacta, pero debajo vivía ahora algo vasto y en calma. Sentía el océano dentro de mí, tranquilo por primera vez en mi vida. Ya no había ansia de cantar muerte. Solo el rumor bajo y constante de mareas que habían elegido la misericordia. Le diste tu voz, dijo, con la voz hecha trizas. La canción que mata se ha ido. Tragué. Mi garganta se sentía extrañamente ligera, como si hubiera soltado una espada que llevaba desde que nací. Le di la parte que destruye, respondí. El resto sigue siendo mío. Sus ojos recorrieron mi rostro, aterrado de creer. ¿Y el vínculo? Alcé su muñeca. Las runas se habían convertido en cicatrices de plata pálida, dos brazaletes gemelos. Cuando apreté mi pulso contra el suyo, brillaron suavemente, cálidas, no ardientes. Cambió, no se rompió, dije. Lo reescribimos juntos. Entonces rió, un sonido roto, incrédulo que se convirtió casi en sollozo. Hundió el rostro en mi pelo empapado de sal y me abrazó tan fuerte que me crujieron las costillas. No sé cómo ser mortal, susurró contra mi sien. No sé cómo ser perdonado. Entrelacé mis dedos con los suyos. Entonces aprenderemos despacio. Un amanecer cada vez. Durante un largo instante el mundo fue solo calor, aliento y el latido imposible de dos corazones que no tenían derecho a seguir latiendo. Después el horizonte se oscureció. No eran nubes. Era una herida. El mar se abrió a una milla de distancia, agua negra desgarrándose como papel quemado. De ella surgió el mar, ya sin belleza. Era marea cruda ahora, una mujer gigantesca de remolino y restos de naufragios, ojos de dos torbellinos, cabello de cadáveres ahogados. Había perdido su corte, su catedral, su derecho sobre Caín. Pero aún le quedaba rabia suficiente para tragarse el sol. El cielo recién nacido se resquebrajó. Sangre llovió hacia arriba. Caín me empujó detrás de él otra vez, instinto, siempre instinto, y encaró a la cosa con la que había pactado siglos atrás. Rompiste las reglas, tronó el mar. El amor nunca fue parte del precio. Caín sonrió, afilado, terrible y completamente vivo. El amor fue la trampa, gritó de vuelta. Deberías haber leído la letra pequeña. El mar aulló. La ola que siguió fue tan alta que borró el sol recién nacido. Di un paso a su lado. Juntos enfrentamos el final del que habíamos robado un futuro. Abrí la boca, ya no quedaba canción mortal, solo la nueva. La que había encontrado en su latido mientras caíamos. Empezó baja, el sonido del perdón, de los puertos después de la tormenta, de niños nacidos de padres que eligieron la vida en vez de la leyenda. Subió, trenzada con su voz, áspera, humana, perfecta. La ola vaciló. El mar vaciló. Porque por primera vez en la eternidad, algo la amaba lo suficiente como para cantarla a dormir en vez de despertarla gritando. La ola se derrumbó en lluvia suave. El cielo desgarrado se cosió entero. El mar se hundió, despacio, como una niña cansada que al fin permite cerrar los ojos. Su última mirada no fue odio. Fue asombro. Después desapareció. Solo quedó el suave chapoteo de olas normales. Caín se volvió hacia mí.
La luz del sol atrapaba las huellas húmedas en su rostro lleno de cicatrices. Se acabó, dijo, como probando las palabras. Negué con la cabeza. No, susurré. Solo acaba de empezar. Me besó otra vez, lento, reverente, mortal. El sabor a sal era distinto ahora, no lágrimas, no sangre, solo mar. Detrás de nosotros, la tripulación aclamó, ronca, incrédula, viva. El revenante volvió su proa hacia la costa más cercana que ninguno había visto en 300 años. Y en algún lugar dentro de mi pecho, el océano se asentó en un ritmo tranquilo, infinito. Su latido. Mi latido. Una sola canción. Tocamos tierra en una isla que no figuraba en ningún mapa vivo. Arena blanca, granados salvajes cargados de frutos rojos, una sola torre de vigía medio devorada por la bugambilla. La tripulación se dispersó como niños a los que acabaran de abrir la puerta de una escuela oscura. Unos se arrodillaron y besaron la tierra, otros corrieron riendo a las aguas poco profundas. Otros simplemente se sentaron y miraron sus propias manos temblorosas como si las vieran por primera vez. Caín y yo caminamos tierra adentro hasta que las voces se apagaron. El vínculo entre nosotros se había calmado hasta convertirse en un zumbido bajo y constante, como abejas lejanas en verano. Lo sentía aunque no me tocara. El dolor de su rodilla izquierda por una antigua herida de arpón, el sobresalto de maravilla cuando una mariposa se posó en su muñeca, el miedo de que todo esto siguiera siendo un sueño que el mar pudiera arrebatarle. Subimos a la torre rota. Desde lo alto veíamos el revenante anclado en la bahía, pequeño como un juguete, y más allá el océano abierto, tranquilo y brillante como una promesa cumplida. Se colocó detrás de mí, brazos alrededor de mi cintura, barbilla sobre mi hombro. Calor mortal. Peso mortal. No dejo de esperar despertarme otra vez encadenado al timón, dijo en voz baja. O sentir que el frío vuelve a colarse en mis huesos. Me giré dentro del círculo de sus brazos. Tócame. Dime qué sientes. Lo hizo. Las palmas subiendo por mi espalda, los pulgares recorriendo los lugares donde una vez intentaron brotar alas de hueso y anhelo. Sus ojos estaban muy abiertos, gris de tormenta suavizado por el sol. Vivo, susurró. Aterrorizado. Tuyo. La última palabra abrió algo dentro de mi pecho. Tomé su mano y la puse sobre mi corazón. Escucha. Cerró los ojos. Debajo de su palma, el océano aún vivía en mí, pero ya no tenía hambre. Ahora sonaba a ananas. Al silencio entre el relámpago y el trueno cuando el mundo contiene la respiración. Al primer aliento de un hombre que había olvidado que se le permite desear el mañana. Lo oigo, dijo, con la voz ronca de asombro. Os oigo a los dos. Permanecimos así hasta que el sol se derramó por el horizonte y el cielo tomó el color de la cicatriz de su rostro. Entonces di un paso atrás, lo justo para verlo entero. Queda una cosa más, dije. Se quedó quieto. Respiré hondo y canté. No la canción que mata. Ni la de la misericordia. Algo nuevo. Una sola nota perfecta que sabía a sal, a perdón y a todos los amaneceres que le habíamos robado a la oscuridad. Subió al aire violeta, rodeó la torre en ruinas y se derramó sobre el agua. Abajo, la tripulación alzó la cabeza. Uno a uno empezaron a llorar, luego a sonreír, luego a cantar conmigo, voces roncas de marinero tejiendo armonías que ninguno sabía que poseía. La nota viajó más lejos. Por islas, por años, por todas las costas donde una vez alguien había amado a una sirena y había muerto por ello. Llevó curación como lluvia después de sequía. Cuando se apagó, el silencio que siguió fue el más suave que jamás había conocido. Caín tenía los ojos llenos de lágrimas. ¿Qué acabas de hacer?, preguntó. Terminé la historia, respondí. Ya nadie morirá por amor. A partir de esta noche, quien oiga a una sirena y la ame, vivirá. La maldición termina con nosotros. Me miró como si yo hubiera colgado la luna con mis propias manos. Luego se dejó caer de rodillas en el polvo y la piedra rota, apoyó la frente contra mi vientre y tembló con sollozos que habían esperado 3 siglos para nacer. Lo sostuve mientras salían las estrellas, estrellas de verdad, brillantes,
descuidadas y libres. Mucho después, cuando su respiración se hubo calmado, habló contra mi piel. «Cásate conmigo». Reí hasta llorar. «Hombre ridículo. No tenemos cura, ni anillo, ni testigos más que fantasmas». Alzó la cabeza. La luz de la luna plateaba las huellas de lágrimas en su cicatriz. «Tengo esto». Desenvainó su alfanje, lo puso sobre sus palmas como ofrenda y partió la hoja en dos. Del acero roto retorció un círculo, tosco e imperfecto y perfecto. Lo deslizó en mi dedo. «Tengo esto», dijo otra vez, más suave, y besó el lugar donde el metal tocaba la piel. «Y yo te tengo a ti», respondí. Así nos casamos nosotros mismos bajo un cielo que ya no pertenecía al mar, con el viento por testigo y la torre rota por altar. Y cuando al fin me llevó en brazos por la escalera de caracol y hacia la oscuridad tibia del granado, el vínculo entre nosotros cantó una última nota, baja y definitiva. «Comienza».